Хайырлы кис, кадерлы достар, һеҙҙең барығыҙға ваҡыт ҡоласағында сираттағы мауыҡтарығыҙ, ағашлы истәлектәргә бай сәйәхәткә саҡырабыҙ. Ваҡыт ҡоласаһы ул хәтирәләр баҡсаһы, рухиәтебеҙ һаҡсыһы, ижад сере, бәхет тамғаһы, арҙаҡлы шәхестәр яҙмышы, тормош киссаһы. Беҙҙән айырылмағыҙ, беҙҙең менән бергә ҡалығыҙ. Ҙур рәхмәт, афарин! Кадр достар, ваҡыт ҡоласағында яҙмыштар сылбыры һәм беҙҙең бөгөн студияла күптән көтөп алынған, зауыҡлы, зиннәтле, күркәм һоҡланғыс ханым Гөлдәр Сабит ҡыҙы Моратова, үҙе гармунсы, үҙе йырсы, үҙе дәүләт эшмәкәре, үҙе Башҡортостандың атҡыҙы мәҙәниәт хеҙмәткәре һәм ғөмүмән беҙҙең башҡорт халҡының иң дәрәжәле мәртәбәле ҡатын ҡыҙы. Кемдер бөгөн һеҙҙең рух табынында һеҙ менән бергә. Өсөн тапылшы мәртәбәле дәрәжәле шәхестәр, матур кешеләр. Ошо яҡтан башлап киткәндә бик бәләкәйҙән генә итәккә йәбешеп сәхнәгә менде тиһәк тә була Рәзифә Динмөхәмәтова. Бөгөн инде ул беҙҙең Башҡортостан Республикаһының атҡаҙанған артисы һәм бәләкәйҙән нисектер етәкләп үҫтергәс, әлегә тиклем мин аны балаҡайым тием, балам күп күрәм. Ҡыҙым кеүек. Ҡыҙым һәм балаҡайым тип һәр ваҡытта ла өндәшәм. Сөнки ысынлап та бик күп ерҙәрҙә бергә йөрөргә туры килде уның менән. Үҫкәнен дә, нисек сәхнәгә менгәнен дә, бәләкәй генә булып башына самауыр ҡуйып бейеп йөрөгәндәрендә, Азербайжан сәхнәләре булғанда, сит илдәрҙә. Шуңа күрә мына бөгөн ул минем үҙемдең уҡыусым булараҡ бында ара килә инде Илдар Ғүмәров, беҙҙең Башҡортостаныбыҙҙың халыҡ артисы,
иң төп театрыбызда ул бик матур рольдар гына башкарып калмаган. Мин аны нык хөрмәт итәм, чөнки ул үзе композитор, үзе баянда уйнай, үзе йырлай. Сәхнәлә нинди жанрдагы роль булса ла yerine yetkizip матур итеп башкара. Шуңа күрә минем хөрмәтем театрда бергә эшләгән вакытты искә алып, һәр вакытта ла һагынып, искә алып, менә бүген бында безнең менән Илдар Гомәров. Таңсулпан апай дим, мин аны гел якын күреп, Таңсулпан апай Хисбуловна инде. Без Таңсулпан апай менән Учалыла очраштык. Кай вакыт мин дә язучылар менән сыга инем сәхнәгә, улар менән йөри инем, ярдәм кылуда инем. Таңсулпан апайдың төпле язучысы булып, хикәяләрен укып, ошында мин уның иҗадына гашыйк булып карап йөреп, адаг инде бергә эшләргә туры килде башкорт фольклор бүлегендә. Иң якын Флүрә әхирәтем. Безнең узган ел аның менән дуслыгыбызга 50 ел тулды. 69 елдан бері сырашқа инек, һәм ошы 50 ел эсендә без бер вакытта ла айырылышманык. Иҗат менән дә, кәңәш менән дә, балалар менән дә, тугандар менән дә гел бергә булдык. Аллага шөкер, бүген дә бергә без кайгыла ла, хәсрәттә лә, һәм бер-береңне аңлашу, бер-береңә терәк булуда ла без Флүрә дусым менән бергә. Артабан Данир Әхмәдей улы менән Мәдәният министрлыгында осрашырга туры килде. Мәдәният министрлыгына хөкүмәттән барып, аны сакырып, эшләргә әйләп, Мәдәният министрлыгына ул безнең министрның ярдәмчысы булып килде. Анан инде артабанда һәр вакытта ла, һәр баскычтан мәдәният буенча күтәрелде һәм кәңәш итә уның менән бергә ул зур гына казаныштарга иреште. Филармонияларына итәкләне, республиканың халык иҗады үдәгендә итәкләне. Кайда эшләһә лә бик җаваплы һәм рухлы булды. Уны мин элек-электән белә инем, рухлы егет икәнен, үзебезнең халкыбыз, илебез дип янган егет икәнен. Шуңа күрә минем уга һәр вакытта ла хөрмәтем дә зур һәм әлгә тиклем кайбер һорауларда бергә кәңәшләшеп тә алабыз. Буна ошо кунактарым бүген минем. Студияда ултыра үз Учалның халлау, уңган, рухлы кыздары. Бына Учалы катын кызларының феномены дигән төшенсәне һез аңлап еттегезме? Ысынлап та Учалынан сыккан катын кызлар бик нык көчлеләр. Көчлеләр кайдан ала? Мин үзем Учалда 20 елга якын эшләнем. Мин Учалда туып үсмәгәнмен, мин Учалы килен булып төштем. Килен булып төштем һәм Учалла менә шул килгәс тәүк дип әйтәренем 77 ел килгәс, иң беренче миңа ярдәм кулы һузган, мине үз итеп йылы менә мөгамәллә булган кеше Гөлдәр Сабитовна булды. Без язучылар һәр вакыт иҗат кичәләре үткәреп авылларда йөри торгайнык. Ул унда шул Учалла иҗат иткән язучыларның, шагыйрьләрнең йырдарына язылган көйләрдә йырланы. Баяны менән килә торгайны, үзенең машинаһы менән алдарак әйтеп әйткәндә, иң Учалла республикада иң беренче рольгә утырган
Хатын-кыз Гүлдәр Сабитовна булды. Уның ниндидер әллә кайдарға барып, дитәңдә табындарда утырганда, әтеге хары Москвичтә йөргән хатынмы дип уны искә алалар. Уйламаган кешеләр, чөнки юлларда ирдәр куда нитеп йөргәннәр, аңгарып йөргәннәр. Шул Гүлдәр Сабитовна бездә үзенең машинаһына тиеп, кайда гына алып барманы. Гүлдәр Сабитовна менән без икәүбез генә лә киселәр оештырып кайтыр идек авылларга сыгып. Мин хикәямды укыйм, җырлайм, Гүлдәр Сабитовна шулай ук йырлай, баянда уйнай. Үзебезгә кирәк һүзне халыкка әйтә торган һүзләрне без икәүбез генә лә барып җиткереп кайткан сактар булды инде. Мин шул тиклем халкыбызды алга сыгарым килде. Ул осорда бүтән жанрлар буенча ла без республикала беренче урынга чыктык. Һәм Тальян байрам 3 ел барды, ул 3 елда ла уның уртаһында безнең сценарий менән Фатих Хайруллович Исхаков инде 120-150 кешене трактористларда снимать дип яз көне бит алып киләбез дә Ләйсән безнең ансамбле уртаһында ошо 3 елда безнең учалы булды. Шул тиклем көсле күтәрелгән вакыты булды. Адак инде карайм безнең күп кенә мәдәният һарайдарында, мәдәният йортларында бездә генә түгел, һәм күрше районнарда ла белгечләр юк. Шуңа мин уйлайм, бар белгечләр сыгара, безнең Учалы музыка училищеһе, Өфөлә сыгаралар, әмма алар башкаручыларны сыгаралар. Бына ошо мәдәният йортларында белгечләр булмаганды күреп, мин үземсә нинди программа булырга тиеш, нинди белем алырга тиеш улар дип уйлап, бик хыялландым инде безнең Учалы музыка училище тирәһендә башкорт фольклор бүлеге асырга. Һәм унда без теләктәш булдык. Таңсулпан апай менән, анан анда йөренүләр безгә теләктәш булып, Мәүлид Җамалетдинов, Сәлимҗан Бәдретдинов, шул күмәкләшеп инде бында ла килеп, унда ла анан министрга килеп, мәдәният министрлыгында һөйләп, аңлатып, безгә кирәк бүлек дип. Анан һоң ошо училищенең директоры урыс булһа, Юрий Яковлевич Колодкин бик аңлап эшләне, кабул итте, ул да килеп аңлатып, менә мен тигән бүлек астык. Был бүлек ул безнең Башкортстанда беренче булды, һәм уның программаһын Салават музыка училищеһе, Октябрьскийдың музыка училищелары үзләренә алып, без аларга килеп концерт күрһәтеп, алар үзләрендә астылар. Гүлдәр Сабитовна сыңлап та бына һеҙҙең турында әйтергә мөмкин, донъя баһаһы торорлык асыл зат дип. Сыңлап та һеҙ бына безнең башҡорт милләтенең, халҡының асыл ташы. Һәм әлбиттә һеҙҙең шул тиклем күп эштәрегеҙ бар. Бына алдығыҙҙа тубыҡланып, рәхмәт әйтерлек бөйөк эштәр башҡарғанһығыҙ. Әммә ләкин бына ҡайҙан килә ошо фиҙаҡҡәрлек, яуаплылык һәм милләтем, халҡым, рухым тип йәшәү. Бына уның тамырҙары моғайын да тап шул Учалалыр. Ата-әсәйҙән. Бәлки шулайҙыр, әммә ләкин менә минем ҡарттайҙар Бөрйән районынан сыҡҡандар бит инде. Шуға күрә ошо Бөрйән районынан күсеп килеп ултыралар Типтәр ауылына, Учалының Илтабан. Илтабан ауылына. Әйе, Илтабан ауылында. Һәм ошонда мин туғас та әллә минем ҡан тарттымы, ул ҡан әйттеме. Мин тик Типтәр ауылы булһа ла башҡорттарға тартылдым, башҡортса һөйләшергә теләгем булды, яҙырға. Ул заманда сәйәсәт бик ҡыҙыҡ ине. Бөтә беҙҙең Типтәр ауылдарын көсләп тороп татарса уҡыттылар. 10 класты мин татарса бөттөм, әммә ошо 10 класс ваҡытында минем теләгем шул тиклем ҙур булды башҡортса яҙырға. Башҡортса сочинияны тотала яҙа инем, сөнки мин килешә алманым, нишләп беҙ минем баш ҡалам Ҡазан тип яҙырға тейешбеҙ, беҙҙең баш ҡала Өфө бит тип, ошайтып сочинияға яҙып, аҙаҡ беҙҙең татар теле уҡытыусыһы... Ҡайры, сәйер күренеш булған Учалыла. Аптырау тәмәл миндә? Татар теле уҡытыусыһы Фаткулина апай, Ғали апай мине асуланып, дирекцияға кертеп, мөйөшкә баҫтырып ҡуйҙылар. Мин ярты көн ошо сочинениялар өсөн, башҡортса һөйләшеп, башҡортса яҙған өсөн тордом, сөнки минем артымдан дуҫтарым Рәхимә Вәлиева, Гөлнара Сайгафарова, улар да минем кеүек башҡортсалай башланылар бит инде, һәм башҡаларда. Ҡотҡо ҡоя, нитә тип инде мине ҡотҡосы итеп. Әнә шул ваҡытта ҡайҙан килә рух тигәнгә. Ул ҡан
һорау булгандыр бәлки. Бәлки бuna ошо каршылыктарды еңер өсөн үдемә күз тапыпмы ошолай рух килгәндер инде дип уйлайм. Кайда барһаң да үзебездекеләр тименде. Кайда барһак та үзебездекеләр. Һәр кемнең үзенең урыны бар. Һәр кем үзе матур итеп эшләй, үзенең эшен яваплы итеп башкара һәм һәр вакыт эшләй итеп класс яеп каршы алабыз. Коллегаларым әйтә инде, "Һинең шул тиклем тугандарың күп, кайда барһаң да һине каршы алып торалар" ди. Әйтәм, ысынлап та алар минең туганым күп. Сөнки Гөлдәр Сабитовналар, менә Таңсупан апайлар, менә әле уйлайм, нисек шулай мөмкин икән? Безне шул тиклем тату итеп тәрбияләнеләр. Менә без бер туган һымак булдык. Шуннан уйлайм, менә бер кемде лә айырып караманлар. Шундалыр ул бөтен сер. Менә һәр берсенә игътибар, һәр берсе үзенең яраткан бала һымак итеп тоя ине. Без яраттык хәдәсен. Үгәй бала булманы безнең арала. Һәммә безгә лә игътибар табып, һәммә безне лә менә үтеп киткәндә лә шайтып һөеп, ул ата-әсәләреннән аерылып киткән яшь балаларга күп кирәкме инде. Шуңа күрә мин аның серен үземә астым. Баласына сынапта Гөлдәр Сабитовна булдык булган бит. Бишенче сыйныфта битендә бесән сапкан, икенче сыйныфта булау караган, икенче сыйныфта хайыр һаваган битендә. Уннан гармон хатып алган, яшел гармонда, беренче гармонда шулаймы? Уны һин каяны беләгез? Утын ярган. Утын ярган. Мотоциклда йөргән хатта. Мотоциклда йөргән. Мотоциклда, интеллек мотоциклда. Әйдәгез бuna яшек акланмага ярым китәгә. 69 ел Гөлдәр менән осраштык безнең авылда. Минең бер ике туган һеңли менән Илтабан сәфәр һеҙҙең авылында ул? Илсығыл ауылына. Шул Динә қырына келгейіне. Шан клубқа кискен вечерға сықтық бетінде. Шында танышып кеттік. Анда Гөлдәр әлбетте мотоцикл менән келген. Гармон үргәле? Гармон ул үҙе менән йөрөттө инде. Аша йәшел итальян ине, аҙаҡ гармон белеп. Аманда йәшел төҫлө баян менә хәҙер тора. Шулай итеп, шунда Гөлдәр менән танышып кеттек. Ул вакытта ул алар эшләйҙәр ине. Укытыусы булып эшләйне ул, уже бер ел. Ҡунаҡбай ауылында. Мин унды бөттөм дә сәнғәт училищеһына уже ингәйнем уҡырға. Шул сентябрь айына китергә торам. Шан Гөлдәр әйтте, мин дә икенсе йылға һеҙҙең янығыҙға киләм, мин дә инәм тине уҡырға. Нигә икенсе йылға шуны ҡыҙыҡ ҡына итеп әйтәйем әле. Ни өсөн икенсе йылға, ни өсөн андай түгел. Беҙҙең күп балалы 6 бала, беҙҙең атай инәйҙәрҙең колхоз бит инде, колхозда аҡсалары юҡ. Һәм беҙ уҡып бөттөк, мин фуфайка кейеп, бишмәт тибеҙ инде беҙ. Фуфайка кейеп уҡып бөттөк. Шунан бында 2 туған бер таныш апай миңә әйтә, Гөлдәр туғаным, Өфөлә фуфайка кейеп уҡымайҙар тиде. Шунан мин аптырағандан эшкә ҡалырға иткәйем, мине ошо үҙем уҡып сыҡҡан, татарса уҡып сыҡҡан мәктәптә башҡортса уҡытырға, башҡорт телен түгел инде, рәсем, черчение, йыр һәм 5-6 кластарда элек арифметика тиде. Арифметика уҡытырға класс етәксе итеп, ошо мәктәптә алып ҡалдылар да, мин ошонда бер йыл эшләп, үҙемә пәлтә алып, шунан ғына икенсе йыл уҡырға килдем. Мин аның бөтә тормош юлын беләм. Мин хатта әйтә алам, мин Гөлдәр Сабитовнаның биографы. Сөнки мин оның тураһында бер очерк, тағы бер документаль документаль повесть дигән һымак инде ул икенсеһе. Яҙҙым, ул ҡалдырған эҙ дигән. Шуға күрә мин Гөлдәр Сабитовнаның бөтә тормош юлын йөрәк аша үткәргән кешемен дип әйтәм инде. Ул ватандашта сыҡты, менә Алла бирһә инде мин аны 4-нче томға индерәм, ул ҡалдырған эҙ очерген. Ә бына хәҙер уҡып, һеҙҙең рөхсәт менән Гөлдәр Сабитовна ошо китапты бүләк итәйем. Әйҙәгеҙ. Ҡәҙерле Гөлдәр Сабитовна, һиңә арнаған шиғыр менән бергә ошо китабымды
Бергә эшләгән елдар истәлек итеп, бүләк итәм дип язып куйдым. Бирсе һеңлем, бирсе ай салгыңды. Якты күздә яный халып кына бирәйем. Құты киткән тиһең сабынлыктың, бадрай балан, сук-сук тәлгәштәрен идратмай гына тирәйем. Үләндәрдән киткән яшеллектің юшкындарын күрәм күҙеңдә. Киткәндәрдің гүре якты булһын, сабынлыктың құты бел һиндә. Әйе, һеңлем, һин хәҙер үҙең ҡот. Булмышыңда атаң булмышы. Ана ҡоштар оса, һаубуллаша. Тауышында әсәң һағышы. Бирсе, һеңлем, бирсе ай салғыңды. Яный һалып ҡына бирәйем. Ҡыу үләндәр ҡыштыр-ҡыштыр килә. Орлыҡтарын ергә түгәйем. Орлыҡтарын ергә түгәйем. Бәләкәй генә самауыр менән ике ҡулымда пыялалар инде. Янымда егетем бар. Салават Салават Баишев, беҙ бейбет. Гөлдәр Сәбитовна күргән, ул номерды бик оҡшатҡан инде. Шунан беҙҙе районный смотрға алып китте. Инәйем тиҙәр инде, беҙҙә әсәйҙе инәй тиҙәр бит инде. Һары машина менән килгән, үҙе руль артында. Донъяла булмаған хәл. Ул әле бит инде һәр бер ҡатын рулдә, ә ул заманда Резифа үҙеләр рулдә. әле шулай, ул заманда бит атта йөрөһә, ул нормально. Ә машина артында ҡатын-ҡыҙ. Инәйем шул тиклем ҡурҡҡан инде, күҙе шар булған, балаһын ултыртып ебәрҙе. Иҫән ҡайтырмы, юҡ, иҫән ҡайтмаҫмы? Сөнки ул ғүмерҙә беренсе тапҡыр күргән ҡатын-ҡыҙ руль артында булған. Аллаға шөкөр, беренсе тапҡыр, икенсе тапҡыр. Һуңынан әсәйем, инәйем тынысланды инде. Сөнки Гөлдәр Сәбитовна яуаплы, ул алып китә. Бына шулай инәйен ҡарап йөрөргә ҡушты. Һәр ваҡыт бына үҙенең ысын балаһы һымаҡ итеп ҡарап йөрөй. Ышанып тапшырды. Беҙҙең студияла осраҡлы кеше юҡ, бына тағы ла бер рухлы, йәш, етәксе егет ултыра. Данир Ғайнуллин, Данир Әхмәтов улы, сынапта Стәрлебаштың шундай баһадир улы. Мин хәтеремдә мына рух дигәндән, башҡорт дигәндән, уның 4-нче тақтағы бүлмәле университетының Зәки Вәлиҙең фото тора торған ине, нәмә Данир? Шулай. Һәм һәр ваҡыт ул тәүәккәл, уңған, маҡсатлы егет булды, һәм үҙенең мына ошо асына туғры ҡала. Данир, ғәҙәттә бит инде егеттәр мына үҙҙәренә Хайдар остазды абруйлы ир-егеттәрҙән һәм ҡапыл ҡатын-ҡыҙ. Гөлдәр Сәбитовна менән беҙ 1996 йылда эшләй башлағайныҡ министрлығында. Шунан мин хөкүмәткә киттем эшкә. Һәм 2000 йылдың мартында мине Гөлдәр Сәбитовна минең арттан килде. Килде лә, саҡырып, коридорға саҡырҙы. Бына Данир Әхмәди улы, һеҙҙе Республика халыҡ ижады директор итеп саҡырабыҙ. Уйлағыҙ да, теләһәгеҙ киләгеҙ тине инде. Шунан һуң ысынапта мин шунда риза булып, ысынапта эшләй башланым. Һәм мына Гөлдәр Сәбитовна тураһында уйлағанда, мин тарихсы булараҡ бер нәмәне күҙ алдына китерәм. Беҙҙең халҡыбыҙҙың мына Бәндәйбикә кеүек, Рабиға Ҡушаева кеүек, Хәдиә Лётчина кеүек шәхестәр булған. Башҡорт халҡында ғүмер ҡатын-ҡыҙ сәйәсәттә лә, йәмәғәт тормошонда ла бик ҙур роль Шәрифә Тимерғазина. Мына Гөлдәр Сәбитовна күҙ алдына китерһәм, мин ошолар рәтенә ҡуям. Сөнки ысынапта буның менән эшләй башлаған ваҡытта уҡ шул хәтлем рухлы итеп, шул хәтлем иғтибарлы итеп эшләне. Мына ҡыҙҙар әйтеп китте, уның иҙәре, ул теге етәксе генә түгел, ул министр урынбаҫары түгел, ул бер төрлө уҡытыусы һымаҡ ҡараны. Шуға күрә иғтибарлы итеп, бер ҡасан да әрләмәне, бер ҡасан да ауыр һүҙ әйтмәне, өйрәтеп, теге юл күрһәтеп эшләне һәм һәр ваҡыт аңлай торғайны, бик рухлы итеп эшләй торғайны. Һәм мына шунда Кәнетмәнеме? бер ҡасан да Тупаҫлығы юҡ, бер ниндәй дә ундай нәмә булманы. Ул тураһында уйлау да мөмкин түгел. Сөнки уйлау ла мөмкин түгел. Ысынапта рухлы итеп, бөтә эшләгән эштәребеҙ рухлы, матур була торғайны. Һәм теге мин Республика халыҡ ижады үҙәге директоры булып эшләгәндә, уны профессиональ сәнғәткә лә
итеп койдылар, көсереп урып басар. Курсаларга, Курсаларга. Мен шул вакыт көннәштем теге халык иҗатында шул хәтле матур итеп эшләйдек уның кулактында. Мен бу театрларга, нидәргә, профессиональ сәнгатькә итә башлаха, авыр булыр инде безгә теге бер ятим калырбыз дип уйлаганым. Юк, уның нәе көче, уның профессионализмы аснапта профессиональ сәнгатькә йөрәге лә нигә халык иҗатына җитте. Һәм менә киләсәктә җитәкче булып китүем, менә Гөлдәр Советының күп өйрәткән нәмәләреннән дә алар кешегә игътибарлы булу, үзеңнең нидәреңә, коллективыңа тигез карау, улар менән матур итеп аралашау, улар менән теге улы белән улы кешелекле булып эшләү, менә бөтәһе менән дә уннан өйрәндем. Шундай эшләргә һәм ысынапта иң беренче ана шул рухлылык, кешегә игътибарлылык, югары профессионаллык һәр вакыт юлдаш булды. Ә инде Башкорт дәүләт филармониясына җитәкче булып килгәчтә, ул да вакытта эшләйдем бит инде. Унда ла бергәләп профессиональ сәнгатьтә эшләгәндә лә шулай ук булды. Төрле филармониялар фестивален бергәләп үткәрә торгайнык, бик матур нидәр башларгайдык. Төрле нидәр эшләй торгайнык. Конкурслар нидәр. Мин исләйм филармониялар күп нәмәләр эшләндек. Улар ысынапта бөтәһе югары кимәлдә үтә торгайны. Югары кимәлдә үтә торгайны. Ул теге халык иҗатында булганмы, теге дуслык моңы фестивальдәре, теге Самат Цветы Прикамья, Марина, Урал моңы нидәрендә. Бөтәһе шул хәтлем югары кимәлдә булды һәм бергәләп менә шундай рухташлар белән эшләү, ул шул хәтлем җиңел, шул хәтлем һәйбәт. Республиканың үдәулыгын көрәш елларында без аркадаштар булдык. Учалы музыка училищесында фольклор бүлеге астырган вакытта шулай ук без бик нык хезмәттәшләр булдык, аңлашып, бергәләп ул фольклор бүлегенең кирәклеген аңлап, шул учалы музыка училищесында уны астыруга өлгәштек. Һәм әлбәттә унда без Гөлдәр Советовнаны җитәкче итеп уны гына тик күз алдына килтерәбез, чөнки яңа асылган бүлектә унда юклык 91-92 елларда җитәкләп алып китергә, коллективты тупларга Гөлдәр Советовна һәм ныклы һәм рухлы кеше кирәк иде. Һәм филармониялар безнең ошо фестиваль айканлы күтәрелеп киттеләр. Чөнки Нефтекама филармонияһы, Сибай, Учалы һәм дә Өфе филармонияһы фестиваль итәбез. Комиссия эшләп, Миләүшә Галиевнаны вокал буенча, бию буенча, Рифга Битовны, режиссерларны бөтәһен дә сакырабыз да һәрбер ни буенча бит инде алып баручыларны. Адак алар сыгыш яһаганнан һуң анализ эшләп, нимәгә игътибар итәргә, уларга тәкъдим индереп, олар шуның өстендә эшләп, адак тагын 2 елдан һуң килеп, менә шул вакытта безнең филармонияларның сыгыштары бик күтәрелеп калды, бер-береннән ярыш та китте. Ул бик матур фестиваль ине. Шулай бит? Беренче фестиваль филармонияда янабыз. Мин филармониялар ремонт башлаган. Һәм 29 ноябрьдә башланырга тиеш фестиваль. 27 ноябрьдә филармониянең залында бер нәмә юк. Креслолар да юк, кавролин да юк, сәхнәләр юк, бер нәмә юк. 20 ноябрьдә Гөлдәр Советовнаны ибәргән Ишмуратов Халаков бар, карап киләле. Нимә бара улында дип инде. Гөлдәр Советовна бик тыныч кына дип килде, каранна. Данир өлгерәбез мигә тиң фестивальгә тигәндә. Мин өлгерәбез дим инде. Ничек өлгерәбез? Креслолар әле кайтып битмәгәннәр, улар ашларыннан килә яталар. Өлгерәбез дим инде. Шун бер төнесендә теге ниләр төзүчеләр төзеп язып килә, фанера түшәп килә, артыннан кавралин түшәп киләләр, уның артыннан нидән филармонияның ниләре, водительләре креслолар куеп киләләр. Бер төнесендә филармонияны эшләп беттек. Икенче көнне бергәләп беренче фестиваль филармония фестиваль астык. Шунда ла хатта теге бер авыр худда әйтмәне. Уйлап караһаң, залда снапта бер нәмә юк инде. Теге бер җитәкче бу хайтерне. Ничек инде һин мине юк белән ышандыраһың? Бер нәмә булмый, өлгермәйбез дип. Эштән куам китерин дип әйтергәме? Ул дип әйтмә хәле. Бер шилтә худда әйтергә тиеш бит кеше. Кеше ышангас, мин снапта бер сутка ярымысында бөтен залда әдерләп өлгердем һәм ниләрбез, сараларыбыз гөрләп үтте.
бер вакытта ла тыныслыгын җуйманы. Бер вакытта ла бер кемгә лә авыр һүз әйтмәне. Хатта үзенә теге таш ыргыткан кешеләргә лә ул аш менән атты. Һәм Гөлдар Сабитовна менә нисектер һуңгы вакыттарак инде ул катын-кыз түрәләр эш башындарак йөргән шундай нидер Хүгенергә яратусан, ул бер кемгә лә теге сер Хүгенерләр, кәметәләр, тупастар, мәгънәт кыланалар. Ул түрә икән, ул бит һәлә килешә түгелләр икән, ул нисектер хатта түрәлек бренды булып китте. Шулай. Ә менә Гөлдар Сабитовнаның алдынан бер касан, бер кем менә шундай әшәке һүз ишкәне булмас һәм булмаясак та. Чөнки уның эске культураһы шул тиклем югары. Мәдәнилеге, Эске мәдәнилеге шул тиклем югары. Һәм шул тиклем түземле һәм үзенең эшләгән, бергә эшләгән кул астында эшләгән кешеләргә китмәле ихтирам менән карый. Үзеңдән башка кешене әүлия бел дигән шундай принцип менән карый. Китмәле. Гөлдар Сабитовна шул тиклем абруйлы, аның һәрбер һүзе нисектер күңелгә үтеп йөрәккә ята. Менә мин хәтерләйм, институтка укырга ингәндә Гөлдар Сабитовна мине сакырып алдыла. Һин мине уятка калдырмайһыңмы? Һин укып бетәсәкһеңме? Чөнки мин бит бию белән килдем дә, Минем бер кем дә көтмәгәйне. Үзем дә көтмәгәйнем. Шулай тура килгәнмелер театр юлын һайларга булдым бит инде. Театр ул миңа бөтенләй икенче дөнья, минем өчен бит инде. Укып бетер микән, юк микән дип ул мине белгән инде ул, минем эске дөньямды. Әдрәк йомшаграк булганмындыр, иркә генә үскән баламын бит инде. Шунда Гөлдар Сабитовна сакырып алдыла. Шул һүзләре, менә мин дөресен генә әйткәндә, Гөлдар Сабитовнага беренче тапкыр әйтеп утырам. Шул һүзләр мине институтты бетерергә ярдәм итте. Әлбиттә, югары дәрәҗәләр, бөек вазифалар һәм театр дөньяһы үзе бер айрым һеҙҙең күңел янында урынлаштыра. Илдар Ғүмәров. Менә башҡорт театрының маҡтап булмаһын Ренессанс осоро ла Гөлдар Моратоваға бәйле. Килешәһегеҙме? Театрҙы балҡытты, байытты, яңы һул өшөрҙө. Театрҙың яңы бинаға күскән генә ваҡыт ине. Был 2001 йылдар булһа кәрәк. Бина әле кипмәгән, ҡыш көнө һалҡын. Бинаның эсендә әле башҡарылаһы эштәрҙең Осы ҡоро юҡ. Осы ҡоро ғына әле башланмаған. Беренсе этажға тиклем ағып утыра вис. Тыш яғына эшләнгән театрҙың эс яғы әле юҡ. Сәхнә бар, зал бар. Башҡа бер нәмә лә юҡ. Икенсе очередь тип ниттек бит инде. Ул яҡта гримеркалар булған яҡ. Шунан һуң бәләкәй сәхнә, бәләкәй залдар була торған яҡтар әле эшләнмәгән. Һәм генеральный директор, һәм безнең директор по строительству, һәм төҙөү буйынса, һәм безнең төп ижад эше буйынса директор. Без өсәү булып киттеләр директорҙар. Төрлө кеше бит инде, икеһе егет, башта ҡатын-ҡыҙ тора. Бүтән ниҙәр ойошмалар бездән бераз көнләшә башланылар. Һеҙҙең әлбиттә, һеҙҙең замминистр булғас, һеҙгә рәхәт, хәҙер һеҙгә эшләп бирәләр. Әммә ҡарайбыҙ, Гөлдар Сабит ҡыҙы бер организацияны ла, шул уҡ филармония булһын, шул уҡ башҡа ниҙәр театрҙар булһын, береһендә күҙе унан ситтә ҡалдырмай, минең академиям бар тип кенә ташламаны береһендә. Ҡасан буларҙы эшләп өлгөрә ул, уныһына инде ул үҙе генә шаһиттер, ҡайҙан көс алғандыр, быныһын беҙ әйтә алмайбыҙ. Әммә шуныһы ныҡ хәтерҙә ҡалды. Ошо ауыр мәлдә Гөлдар Сабит ҡыҙы беҙҙе Төркиәгә Нәркә спектакль менән алып сыҡты. Беренсе тапҡыр сит илгә сыҡты. Саҡырҙыҡ, сөнки
театрда аны миңа бергәндә, театрның режиссеры юк, рәссамы юк, артисттар бит инде бинаһы анда-мында йөреп, әҙерәк кенә формаларла төрле булғайны, аларды формаға индерергә бөтә яктан күп көс салып, шунан Илдар Гилязовты Мәскәүдән саҡырып, яна шул нәркәс менән спектакле ҡуйылып, шунан сыға башланыҡ инде. Дәртләндерер кәрәк ине артисттарҙы. Төркиәгә бардык. Төркиәлә башҡорт театрының һәм башҡорттарҙың ни төрлө икәнлеген без шунда беренсе тапҡыр үҙебеҙҙә күреп һәм үҙебеҙҙе лә күрһәтеп ҡайттыҡ. Уның килә алдағы беҙҙең ижадҡа күпер һалынған ул ваҡытта беҙ әле аңламағанбыҙ беребеҙ ҙә. Күрәһең, Гөлдәр Сәбит ҡыҙы быны яҡшы аңлағандыр. Ул ойошторҙо Зәки Вәлиди ҡәберенә алып барды беҙҙе. Алып барды һәм шунда һәр бер артистка кемдер быға тиклем уның менән былай ғына ҡыҙыҡһынған, кемдер төплө ҡыҙыҡһынған, һәр береһе нисектер үҙҙәрен икенсе төрлө тота башланылар. Беренсе тапҡыр Төркиә ҡәберлегенә кергәс, ундағы ҡәберлектәрҙең төҙөклө булыуы, ни булыуы, күҙгә тәрбиәле булыуы күҙгә салынды. Һәм икенсе яҡтан ниндәйҙер теге ҙур, мына мөһабәтлек, маҡтаныу юҡ. Бар ҡәҙер. Шунан Гөлдәр Сәбитованың үҙенә оҡшаған булып сыҡты инде. Ниндәйҙер ҙур эштәр эшләһә лә, әллә инде ҙурлыҡ, нитеүлек юҡ. Бар ҡәҙер, ҡәҙер итеү. Шуға күрә һеҙгә ҡәҙер шул ваҡытта бәлки театр коллективы тарафынан байтаҡ артҡандыр. Сөнки кемдер ҡурайҙа уйнаны. Мин истән генә нейҙең Самбай ағайҙың һүҙҙәренә яҙылған, Морат Әхмәтовтың яҙған, Ағыл Пашаға яҙылған көйөн истән генә көйләп торҙом. Бик һағындым һине, туған илем, ҡайтыр юлдар әле төшмәгән тип. Тамаҡҡа төйөр тығылды. Әммә бер нисә йылдан һуң Зәки Вәлиди спектаклен уйнап, шул уҡ Төркиәгә килеп, Сүбидей туған һәм Иҫәнбикә туған менән осрашырбыҙ тип, ул ваҡытта башыбыҙға ла килтермәнек. Тимәк, был беҙҙең халыҡтағы телдә нисек тип әйләндерәлер, тәржемәһе нисек булалыр? Мудрость. Бына ул етәкселең мудрости. Алдан күрә белеүе. Ул шул ваҡытта уҡ орлоҡ алып ҡалдырған. Әгәр дә без шуларҙы ул ваҡытта күрмәгән булһаҡ, был Төркиәләргә һуңынан бер нисә тапҡыр, бер нисә төрлө спектакль менән әйләнеп ҡайтыуҙар булмаҫ ине. Ятыптың ер өҫтөнә, ҡарҙар яуа елберләр. Шаярып суп наҙлы елдәр, иҫеп үтә ҡар көрәк. Һауалар һулап туймаҫлыҡ тыңлалыуҙары еңел, йырлағы, уйнағы килә, тулып талпына күңел. Һауалар һулап туймаҫлыҡ тыңлалыуҙары еңел, йырлағы, уйнағы килә, тулып талпына күңел. Киләсәгендә хәстәрләгән Щепкинстар уҡытып ҡайтарҙы Гөлдәр Сәбитовна. Йәштәрҙе Мәскәүҙә. Күп, әлбиттә. Был да рухи бәһлүәнлек. Ул бит шул эштәрҙе, Илдар ҡустым, ул бит эш хаҡы алмайынса эшләне. Дөрөҫ әйтәһең. Щепкинсаларҙы мин Гөләй Арслановна белән йыш аралаша инем. Нисектер беҙ яҡын булдыҡ уның менән. Ул тотала беҙ етисты уҡыныҡ, бына Муллаян ағайҙарҙа ниҙәр тип һөйләй бит инде. Һөйләгәс, мин нисектер уйлайым, әниә ул заманда уҡыта алғандар, әниә беҙ хәҙер уҡыта алмайбыҙ. Тейеп, Халиф Халидовичҡа инде кереп, һөйләп, мәйтәм, әйҙәгеҙ беҙ яңы һулыш өрәйек әле театрға. Сөнки нимәлер яңыртырға кәрәк ине, нимәлер күмәкләп ҡайҙандыр. Шунда Халиф Халидин улы, мин рәхмәтлемен, ниндәй һорауҙар
сығарһам да, нинди һорауҙар ҡуйһам да, һәр ваҡытта ла ул ыңғай хәл итергә тырышты. Улгалар бына һеҙҙе саҡырып килтергән Өфөгә, беҙҙең халыҡҡа, беҙҙең мәҙәниәткә бүләк иткән һеҙҙе хәлеф-хәрәкәтенә Ишмуратовҡа рәхмәт, ысынлап та. Ул беренсе ҡоролтайҙы мин кем менән үткәрәйем? Мин килергә уйламағайым, ҡаршы булдым. Минем сөнки учалла үҙемдең пландар бар ине. Шуңа ул Маша әйтеп, мәҙәниәт институтын асырға минем пландарым шулай ине. Бер дә китмәйәсәк ине беҙ анан, учална. Шуңа Хәләф Хәлдин ул мына шулай әйтте лә ҡулы менән, мин кем менән үткәрергә тейеш? Ул беренсе бөтөн донъя ҡоролтай инде. Bütün мәҙәниәт сараларҙы үҙеңә алаһың, ҡаршы алыуҙы үҙеңә алаһың. Мин республика буйынса бөтөн коллективтарҙы ла беләм һәм минем ҡойон беләм, йәш матур инде ансамбль училищенан. Аларҙы китереп шул тиклем матур итеп уҙғарҙык. Шан Ирәмәлгә 83 йыл Ирәмәлгә беренсе тапҡыр мендерҙе. Ул Гөлдар йыл һайын йәй көнө Ирәмәлгә менә торған ул дуҫтары менән менә ине. Шунда 83 йыл беренсе тапҡыр шунда Ирәмәлгә мендек. Башына менеп, теге Уралды йырлап, Гөлдәрәй бит. Уралды йырлап ебәргәйнем, аҫҡа төшөп барған кешеләр кире менеп, тыңлап. Силәбе, Свердловскиҙан туристар кире менделәр. Был артист, наверное, тейҙәр. Анда мин уже оперный театрда эшләйем, солисткая булып. Менә шулай, ой, иҫкә төшөрә башлаһаң, Күп инде ул. Күп нәмәләр. Менә һеҙҙең бисәндектә бергә сапҡан, һеҙҙең яратҡан бисәндең, һәм менә ауылға ҡайтҡан саҡта ла шул Белоретша ҡайтабыҙ бит инде, теге Илтабанға етмәҫ урын Гөлдарҙың бисәндегендә ҡайбат инеп тә сығып туҡтап, шунда сәскәләр йыйып, Гөлдар булмаһа ла. Шулай, миндек анда йыйып алып ҡайтып, умырзай сәскәләре йыйып, ерлек менән әйе, шунда баллар менән дә беҙ бергә йөрөнөгөндө, атаһы инәһе менән шунда кәбәндәр өйөшөп, күбәләр сабышып, шуан теге түбәсеккә менеп, йырҙар йырлап, әй бит, Уралды, Гөлдәр бер заман ней, Урал ҡайым минең, һин матурһың, ҡаяларың бигерәк һөйкөмлө, тыуған балаларын ҡосаҡлаған инәйҙәрҙең ҡуйына шикелле. Эй, баҫып йырлап. Моң табын ысынлап та. Ирәмәлгә үҙебеҙҙең шәкерттәребеҙҙе мендерҙек. Әлхәмдулилла, шөкөр, Гөлдар Сабитовна үҙе мылтыҡ менән, анда аюҙар бар бит. Аюҙар бар. Башланған ерендә, Ағиҙелдең башланған ерендә, шунда беҙ палаткаларҙы шунда ултырттыҡ. Шул Ағиҙелдең башланған еренең һыуын алып, бына шунда аш пешереп, иртәнсәк беҙ Ирәмәлгә артылдыҡ. Һәм Ошо мылтыҡты ғына әйтәйем әле, ғәфү итегеҙ. Ошо мылтыҡты мин күрһәттем дә уҡыусыларға, кем иң беренсе менә, шуңа атырға бирәм ошо мылтыҡты Ирәмәлдең башында тейем. Шунан балалар йүгереп менеп киттеләр. Шунан аҙаҡ Рәнис Алтынбаев һөйләй. Бара бирҙем дә, ҡурай нитеп алып ултырдым да, нишләп мин мылтыҡтан атырға тейеш түгел тип, эй, тырышып мендем ти. Ысынлап та был беренсе барып менгән. Ул Ирәмәл, мин аларҙы иң ауыр еренән мендерҙем. Иң ауыр ерҙән, таш йылғанан. Һеҙҙә иң ауырын, беҙҙә менәһең тағын, менәһең каскат менән. Мәңгелек иттәрендә ҡалды мына Ирәмәлгә. Рәнискә мылтыҡты бирҙем. Ул атты, ул картыш аюға тейгәне бит. Ул аңа төҙәп атты һәм тейҙерҙе. И ул әлгә тиклем әйтә, ошонда мин уйланым ти. Мин нисектер әйтә ул, министр булмайым, әммә урынбаҫар булам мин тип шулай тип әйттем. Тормошта булған мәсьәләләр буйынса ла уның менән кәңәшләшә торғайным, әллә кәңәшләшәм. Минең 2000
елда, 2002 елда кызым туды. Теге егет киш бетинде улың туга, исемдерди алдан әзерләп куяһың. Исемдер күп битендә. Кызым тугас, нинди исем табарга белмәйм. Гөлдар Советовнага кергәндә, Гөлдар Советовна әйтәм, "Мана кызым туды. Кем дип исем кушайын?" дим. Шуны Гөлдар Советовна Алтынай дип кушты. Соны ысынап та кайттым да, Алтынайга дип Алтынай дип исем куштым. Зөлфия риза булдымы? Зөлфия риза булды. Матур исем. Матур исем. Хәзер мына Алтынай Гайнуллина 17 яшьтә, хәзер 11 класста укый. Мына Гөлдар Советовна хайлап биргән исем. Уга бик зур рәхмәт. Безгә бик охшай ул исем. Алтын сабырлык, халкын акыл, кайнар йөрәк. Ул тугры кеше. Ул әйткән икән, ул хүзен, ул әйткән икән, аны эшләй. Ул әйткән ки, шул вакытка килеп битәм. Ул точно шул вакытка килеп битә. Нисектер, менә булмаһын, менә ис китмәле, менә шундый. Шуның өчен һез гомергә ахиретме? Без гомергә менә ахирет. Менә шул хәтлек кирәк? Берен-беребезне белмәйм, берен-беребезгә гел без тартылдык. Миңа Гөлдар учалла булган сагында ла мин монда театрда эшләнем бит инде. Ул тоюп ныттырым ниндидер минең авыр моментларда ниндидер энергетика бездә машинада торгайны. Ул килеп итә торгайны. Нимәләр булды дип. Һәм менә шул ниндидер бездә менә шундый истәге күз йырга, моңга бирелгән без, сәнгатькә бирелгән без. Менә шул да безне берләштереп торгандыр ул дип уйлыйм. Халкыбызга ярату, сәнгатькә ярату. Һәм аны бүгенге эшмәкәрлек, әдәбият дөнья, язучылар мөхите, быгыга охшаймы? Быгыга кирәк инеме? Әдәбият бит ул бөтен сәнгатьтең нигезе дип әйтергә кирәк. Шуңа күрә, әгәр дә мин бана хәзер 42 елдан артык сәнгатькә, мәдәнияткә хезмәт иткәнмен икән, әдәбият менән бергә булганмын. Шуңа күрә мин ситиргә килгән кебек түгел, үземнең һаман да теге булган уйларда, эшләрдә дәвам иткән кебек тойдым һәм бына әдәбият музейын җитәкләйм бит инде. Ошо музейларын, безнең филиалдарыбыз да бар райондарда. Шуңа күрә ул әдәбият безнең интеллектуаль үсеште күрһәткән сара. Шуңа күрә әдәбиятка әгәр дә бүген безнең игътибар булып, язучыларыбызның бана ошо китаптарды укып, кешеләрдән, язучылардан осрашу алып, алардан ниндидер тәрбияви нидәрен алалар икән, ул киләсәктә безнең кешеләрдә нисек булырга тиеш икәнен тәрбияләй бана әле Илдар Гомәров әйткән кебек. Әдәбиятсыз сәнгать юк. Шуңа күрә әдәбиятка мотлак игътибар булырга тиеш дим. Һәм әдәбият музее булырга тиеш. Әдәбият музеенда безнең бана ошо яшьтәр, балалар килеп, ошо китаптар, кулъязмалар, язучыларның кымарткаларына кулдарын, күзләрен төшереп, теге тейеп, улар үзләренә киләсәктә ошондой мөхиттә тәрбияләнүде тәрбияләргә тиештер дим. Шуңа күрә бик кирәк эш. Әдәбиятсыз ул бернидә дә мин киләсәк үсеште күрмәйм. Нисек булма, һәр яклап бәхетле шәхес, бәхетле хатын-кыз, ир хатыныла, әсәйдә, өләсәйдә, тугры дус, ышанычлы ахират шулай бит. Һәм әлбәттә безнең милләтебезнең алтын тажы. Рәхмәт сезгә шуның өчен. Құтлайбыз. Әлбәттә, һеҙҙең турала спектакль, фильм, китаптар күберәк булһын. Алла бирһен. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт сезгә. Ул сафлык тейдер. Һеҙ менә үҙегеҙҙең күңел йыллығыҙ менән, йөрәгегеҙҙең ҙурлығы менән һәммәбеҙгә лә ихтирамлы булыуығыҙ менән без шул тиклем шатбыҙ. Рәхмәт һеҙгә. Ялан сәскәләренә оҡшаған букет бүләк итәм. Мин ялан кешеһесем. Шулай. Бисәннәр макбулны ихтигә чәлеп торһын. Рәхмәт. Рәхмәт. Мин тапшырылған аҙағында әйтеп кенә киткем килә. Бүгенге көндә минем әсәйем урынына ҡалған 2 апайым бар. Рим апайым менән Мифәр апайым. Учалла атай урынына ҡалған инде ул Йәмил еҙнәм менән Назир еҙнәм. Һәм туғандарым, Фәнил туғаным, Ришат туғаным. Мин бөтөн булған бар булмышымды гел инәйем менән әтейемә яҡшы булһын, улар яҡшы һүҙ ишетһендәр, балалар менән ғорурланһындар тип эшләнем, йәшәнем. Хәҙер бына ошо туғандарым ғорурланһын тип. Был сәскәләр һеҙгә.